Ya, sebab memang hal-hal seperti inilah yang membuatkan orang itu jealous ataupun orang itu merasa, ih Malaysia, dikit-dikit Malaysia, Malaysia semakin maju, aku tak suka lah Malaysia nih. Hai, hello guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Apa kabar ya teman-teman, saudara, sahabat di luar sana, semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Alright guys, bertemu kembali di channel Bang Ray tentunya ya. Ada banyak sekali kawan-kawan saudara kita yang DM di Instagram, dan setelah aku scroll guys, ternyata ada salah satu DM nih yang cukup menarik untuk kita reaction ya, yaitu daripada Abkamza guys. Abkamza ini abang ini tak tahulah abang atau kakak ya. Dia selalu DM Instagram dan selalu membagikan link-link yang menurut beliau ini wajib kita reaction ataupun wajib kita beri pandangan atau gimana ya. Dan ini tajuknya sangat menarik sekali guys, yaitu kenapa Malaysia dibenci. Wow, kenapa ya? Padahal Malaysia ini negara makmur, negara damai, dan tidak ada perkataan-perkataan rasis ya. Padahal Malaysia ini berbilang kaum tapi dia harmoni gitu loh guys. Tapi kenapa Malaysia ini dibenci ya? Jadi kita akan tengok videonya seperti apa guys. Adakah Malaysia ini terlalu buruk di mata orang lain ataupun di mata negara lain ya? Sama-sama kita tengok videonya seperti apa guys. Oke guys, setelah aku buka linknya ya, ini ternyata channel daripada Riz Hamid ya, Arhes TV. Kita sudah subscribe guys. Kalau kalian belum subscribe silahkan tekan link di deskripsi ya. Dan ini tajuknya sangat menarik sekali, yaitu kenapa Malaysia tidak disukai guys. So thumbnailnya itu kenapa Malaysia dibenci ya. So disclaimer dulu, video ini mewakili pendapat pribadi aku secara keseluruhan, tidak mewakili atau tiada kena-mengena dengan mana-mana pihak atau sebarang organisasi, terutamanya yang berkaitan dengan ketenteraan Malaysia. Alright, Abang Riz ini ternyata memang beliau ini bekas tentara Malaysia guys ya. Jadi sama-sama kita akan play videonya seperti apa. Bagi korang yang baru sampai di channel ini, baru nampak channel ini, tiada salahnya kan tekan butang subscribe-nya sekarang juga. Terima kasih banyak. Let's go, bismillahirrahmanirrahim and play. Disclaimer dulu guys. Rais Hamid ya. Ini YouTuber famous juga guys. Dia selalu mengkritik ya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Waalaikumsalam, apa hal korang? Selamat kembali ke dalam channel YouTube Rais Hamid Arhes TV, dan masih lagi bersama dengan YouTuber kegemaran rakyat Malaysia. Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya berbedu. Let's go. Come on yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kepada korang yang belum subscribe, tekan butang subscribe color merah itu sekarang, insya-Allah kita akan terus juga ya, subscribe ya, konten-konten yang bermanfaat dan moga-moga boleh dijadikan asbab kebaikan untuk kita semua yang menonton di dunia dan di akhirat nanti. InsyaAllah jangan lupa tekan butang subscribe sekarang guys. Bila tiba je bulan 8, tiba je bulan 9, kita masing-masing semua dihujani dengan demam semangat cintakan tanah. Wah, itu mesti kita, seperti kita tahu, bulan 8, bulan 9 nanti kita ada sambutan Hari Kemerdekaan dan juga Hari Malaysia. Ramai-ramai lah pakat gantung bendera. Wah, pasti pun semua main lagu yang jiwa patriotik keluar dan sebagainya, untuk nak bagi kita semua bertambah lagi semangat. Betul. Untuk cintakan tanah air kita Malaysia. Kita kena akui zaman sekarang ni adalah zaman social media. Banyak info, banyak maklumat, banyak berita-berita, mostly kita rujuk daripada social media. Tak ada lagi, jarang-jarang orang tengok berita lepas tu kita buat reference dapat info tu daripada berita dekat TV. Banyak jugalah bila kita tengok dekat YouTube, dekat Facebook, dekat TikTok, ada segelintir orang-orang dekat sesetengah negara yang bukan daripada Malaysia ni yang kita tengok macam benci sangat je dengan Malaysia ni. Macam menyampah sangat je dengan Malaysia ni. Sedangkan Malaysia ni tak pernah cari pasal dengan negara luar, tak pernah ada hubungan yang bermasalah dengan negara luar. Ini aku setuju guys ya, sebab memang Malaysia ni tak pernah bermasalah lah dengan negara luar ya, apalagi mencari-cari masalah ya. Tapi kenapa orang membenci Malaysia ni? So sama-sama kita layan videonya seperti apa. Nanti kita bagi respon ya di belakang video, lanjut.
hubungan diplomatik dengan negara-negara ni pun sebenarnya okey je. Tapi tak tahu kenapa banyak je keluar video lah, statement lah, berita-berita hoax lah. Masing-masing cuba nak fitnah, nak buruk-burukkan, nak buat cerita yang tak betul pasal negara Malaysia. Pernah tak korang fikir kenapa dorang macam ni? Apa yang dorang benci sangat dengan Malaysia ni? Berdasarkan pemerhatian aku, berdasarkan observation aku secara peribadi, dalam video ni aku nak bagi tahu korang 5 kemungkinan sebab kenapa Malaysia dibenci oleh segelintir daripada negara luar. Satu je aku nak pesan, jangan koyak, jangan menggelabah. Ini pandangan peribadi aku. Kalau tak kena dengan otak korang, tak kena dengan pendapat korang, korang boleh buat channel YouTube sendiri, buat video sendiri, sampaikan korang punya pendapat pula, ataupun korang boleh je komen nanti beritahu apa pendapat korang pula. Oke guys, betul sekali ya. Ini pengetahuan ataupun menurut Abang Rais Hamid ini sendiri ya. Kalau kalian tidak suka ataupun tidak sepahaman dengan Abang Rais, silahkan buat channel YouTube sendiri, kongsikan pengetahuan kalian di situ guys ya. Dan ini mungkin ya sebab sekarang ini di era digital, di era Facebook, semuanya lah ya, media sosial. Jadi mungkin ada banyak sekali yang memprovokasi ataupun membuat berita-berita hoax ya. Jadi sangat bahaya sekali. Kita kalau lihat berita itu kita jangan langsung masukkan dalam otak kita guys. Kita selidik dulu, kita research dulu adakah benar berita ini ataupun bohong gitu ya. Lanjut ya guys ya. Play. Nomor 1 nih, apa nih? Malaysia ni negara kecil tau. Negara yang kecil. Tapi kecil. Kalau banyak pencapaian yang dunia kecil banget nih. Yang Malaysia telah kecapi, yang sedikit sebanyak telah mengharumkan nama Malaysia di mata dunia. Kadang-kadang dekat luar Malaysia ni dorang ada je dengar contohnya macam pasal menara berkembar tertinggi di dunia. Orang tanya dekat mana? Dekat Malaysia. Orang tanya, where is Malaysia, mate? Bukan sahaja dari segi bangunan. Tengok kita punya sukan, atlet-atlet kita ramai suara dunia, sama ada disponsor atau tidak disponsor, tapi masih lagi dorang ni bawa nama Malaysia. Kita juga ada sumber ekonomi yang banyak, contohnya macam getah, kelapa sawit, minyak. Negara kecil macam kita ni pun mampu menghasilkan kereta kita sendiri. Sampai Mr. Bean pun guna kereta. Mr. Bean pun guna kereta Proton Saga guys. Wow, baru tahu aku ini guys ya. Lihat, ini kan kereta Proton Saga yang tahun 80-an gitu ya. Wih, keren lah, mantap ini, mantap. Malaysia tau. Sampai ke London. Poin yang pertama ni aku rasa ramai orang yang tak suka Malaysia. Jealous satu, betul sekali guys ya, betul sekali. Mungkin orang ni ada setengah individu nih guys ya. Sebab kenapa Malaysia ni ada KLCC, menara berkembar hanya satu-satunya di dunia. Dulu pernah mencapai menara paling tinggi di dunia guys ya, dan boleh menciptakan kereta sendiri. Padahal ini negara kecil saja guys ya, menghasilkan minyak, menghasilkan sawit dan menghasilkan getah. Jadi sangat luar biasa sekali. Mungkin ya orang ini jealous ataupun cemburu ya guys ya. Sebab itu dia menyebarkan kabar-kabar hoax di media sosial. Jadi kita harus tapis dulu, kita harus saring dulu jika kita mendengar kabar-kabar hoax yang menjelek-jelekan ataupun memburukkan Malaysia guys ya. Lanjut nomor 2 ini seperti apa nih? Malaysia ni negara yang kecil, tapi dalam Malaysia ni kita ada berbilang kaum, berbilang kepercayaan, berbilang agama. Tapi percaya atau tak percaya, sebenarnya kita boleh hidup dalam keadaan aman, harmoni. Wow. Contohnya kalau dekat negara lain, kita bagi contoh yang paling senang lah, dekat USA sana kan, dorang punya sifat racism ni sangat-sangatlah tinggi sampai US sekarang tau. Macam contohnya kita tengok dekat video yang Logesh apa benda tu, Kumar family tu yang dia kena diskriminasi dekat orang punya lapangan terbang hanya disebabkan Logesh ni tak nampak macam orang US. Oke guys, ini YouTuber juga ya, family ini dia orang Malaysia kawin dengan orang US kalau tak silap aku ya. Sampai dia masuk US pun kena interogasi seperti itu sebab wajah dia kan India kan. Mungkin memang terlalu teruk lah kalau di di US ya, sebab ada case-case antara kulit hitam dan kulit putih. Wow, sangat mengerikan sekali ya. Tapi kalau di Malaysia damai, sejahtera guys, mantap ya. Lanjut ya.
Dan aku pernah juga terbaca satu artikel lah daripada negara luar, UK tak silap aku. Memang dorang sangat-sangat pelik. Macam mana Malaysia ni ada berbilang bangsa, berbilang kaum, berbilang agama, tapi kita dengan kita semua boleh hidup aman, damai. Bener kalau sekali. gaduh sikit-sikit tu normal lah. Tapi secara Normal lah, kesimpulannya kan. kita hidup aman. Itulah kadang-kadang yang dorang ni jealous, dorang tak puas hati tu. Buat hati betul lah. Mungkin poin ni macam poin yang Nombor 3 tapi ni apa ni? percaya atau tak percaya, negara Malaysia ni antara negara yang mempunyai pilihan makanan Yes. yang terbaik Ini yang di setuju, dunia. guys. Kalau korang tak percaya, ramai je YouTuber lah, benar sekali. blogger lah daripada mana, Luar Sweden, negara ni, semua US, datang UK, datang makan Malaysia. di sana. First kali yang dorang nak cuba, yang dorang teruja nak cuba makanan dekat Malaysia. Sampaikan ada juga yang tak puas hati, ada yang claim makanan ni Wah, dorang punya ini- makanan dekat Malaysia ini ni kacau. bukan berasal daripada Malaysia, nak membanding-bandingkan. Kacau ni, Sini guys. punya nasi lemak lagi sedap, sana punya nasi lemak lagi sedap dan sebagainya. Tapi percayalah cakap aku, makanan-makanan dekat Malaysia ni memang unik, memang sangat sedap, dan itulah yang boleh buat kita bangga, dan memang tak Benar. boleh compare dengan negara lain. Percaya atau tak percaya, ramai je sebenarnya pelancong yang datang dekat Malaysia semata-mata hanya nak rasa makanan dekat Malaysia. Untuk poin yang nombor Benar, 3 benar. ni, nasihat aku, kalau tiba-tibalah ada dengar-dengar macam nak claim makanan tu kan Malaysia punya, dorang punya Kacau makanan ni. dorang lagi sedap, kita punya Kacau tak ni, sedap. nak komen Apa macam yang mana adalah, ni? kita tahu makanan kita sedap. Case close. Okay guys, untuk poin nombor 3 tadi memang yes, makanan Malaysia ni unik guys, dan banyak banget, bahkan kue-mue itu banyak gila. Sebab itu ramai YouTuber ataupun ramai orang luar yang pengen datang ke Malaysia untuk mencoba makanannya guys. Dan untuk masalah klaim dan tak klaim tadi, memang yes, kita diakui guys, kita ini bertetangga ataupun kita ini bersebelahan saja, dan tidak mustahil jika di Indonesia ada bakso, di Malaysia juga ada bakso, di Indonesia ada rendang, di Malaysia juga ada rendang guys. Tapi ya itu gimana guys, kita tak boleh nak komen sebenarnya, sebab memang dulu ini kita ini Nusantara gitu loh. Kita dipisahkan itu hanya warna bendera saja, sebab penjajah dulu kan memperpecah belah Nusantara ini. Jadi tidak mustahil jika memang di sana ada rendang, di sini juga ada rendang. Tapi ya itu mungkin orang-orang yang lebih memahami tentang makanan asal usulnya lah, itu biar dia orang yang kerja. Yang penting kita bisa menikmati, dan ya kita hiraukan saja lah. Yang penting kita bisa menikmati makanan itu ternyata sedap banget, dan kita bisa merasakan itu di Indonesia juga di Malaysia gitu loh guys. Oke, lanjut ya. Poin nomor 4 nih macam mana nih? Disebabkan aku ni bekas militeri, of course lah Oh, aku kan nak bekas sentuh militeri. sikit bab militeri. Kekuatan Bener. tentera kita adalah di antara yang terbaik Wow. di dunia. Sebagai contoh, kita Bener. punya komando, pernah ada seorang reviewer ni, dia sendiri cakap kita punya komando adalah nombor 1 di Nombor dunia. 1 Mungkin di korang dunia. antara percaya dengan tidak percaya. Gila, Aku statement baru mungkin tahu korang aku juga ni. terpengaruh, terracun dengan video-video dekat internet, pandai-pandai bubuh ranking Malaysia nombor 20 lah, Malaysia nombor 30 lah. Sedangkan semua tu dorang dapat data-data, info-info hanya daripada Google je. Kekuatan benar. sebenar, strength sebenar, aset kita apa semua, dorang tak tahu. Dan yang paling Benar, mantap sekali sebenarnya adalah dari segi individu anggota tentera tu sendiri. Memang kita antara yang terbaik. Aku pun pernah juga cerita dekat korang yang tampal stiker dekat missile head lah. Ada juga orang pernah buat video pasal duit 50 sen bagi kat Sulu dan sebagainya lah. Kekuatan tentera negara Malaysia ni bukan jenis yang semua kita nak publish, semua kita Ya, nak benar tunjuk, lah. semua kita nak show off. Kita buat Betul. senyap je. Dan kena faham juga, kita punya negara ni adalah negara defensif. Tugas tentera kita adalah mempertahankan negara kita, bukan cari pasal, mempertahankan, bukan nak cari berperang pasal lah. dengan negara lain. Benar. Kalau waktu aman, kita okey lah. Tapi Yes. jangan cari pasal dengan tentera Malaysia. Banyak kali dah dengar kita tengok itu, guys. ada beberapa insiden yang orang cuba cari pasal dengan Malaysia ni. Tengok macam mana tentera kita turun padang, habis babe. Oke guys, poin nombor 4 ni memang pasal isu tentara ya. Semua itu aset-aset bukan semuanya di show off ataupun dipertunjukkan guys ya. Sebab memang ada strategi-strategi yang harus menjadi privasi gitu guys. Bukan
dikeluarkan ataupun bukan nak menunjukkan yang ini loh hebat kayak gini ya. Tapi jika ada orang yang pengen menceroboh ataupun mencari pasal tentang tentara Malaysia, habis Pep. Habis, kena belas habis kan ya. Jadi sebab itulah bukan semuanya strategi takkan nak dikeluarkan kan. Itu adalah ilmu ataupun strategi untuk waktu berperang aja gitu guys ya, bukan di show off dengan kayak gini ya. Jadi ya itu harus berhati-hati guys, harus berhati-hati dengan tentara Malaysia. Mantap ya. Nombor 5 pula, lanjut. Dan yang last kali mungkin ini korang last suka guys dengan aku punya point ni, tapi bila fikir-fikir balik aku rasa logik lah untuk dijadikan point yang kelima. Kita pernah, aku ulang kita pernah ada pemimpin yang lantang bila nak cakap pasal dunia. Contohnya seperti Tun Mahathir. Korang jangan koyak, ada tahu ada korang yang anti Mahathir, tak suka Mahathir. Aku bukanlah penyokong tega Tun Mahathir, tapi kita kena akuilah satu masa dulu ketika Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri dekat Malaysia ni, Tun Mahathir adalah seorang pemimpin yang berani, yang lantang menyuarakan pendirian pendapat mewakili negara Malaysia. Contohnya pasal Israel. Kau bayangkanlah dekat UN punya meeting lah apa benda tu, selamba je Tun Mahathir mengutuk Israel, mengutuk serangan Israel, mengutuk semula dia cakap dia anti-Jew lah dan sebagainya. Sedangkan negara-negara Arab pun ada yang tak berani nak cakap orang ni anti Israel. Tapi Tun Mahathir berani. Bukan sahaja dekat conference dunia ni, dekat temu bual ke, dekat CNN ke, Al Jazeera ke, CNBC ke, bila orang tanya balik Tun Mahathir, betul ke Tun Mahathir ni cakap dia ni anti-Jew, anti-Israel dan sebagainya, dia cakap yes, dan dia juga menyuarakan highlight juga guys, kenapa dia benci. Memang atas sebab-sebab yang logik lah, dengan Israel ni menyerang apa semua orang tengah semayang dekat Al-Aqsa tu. Dan aku yakin tak ada orang lain kat dalam dunia ni yang berani, yang ternyata guys baru tahu pendapat macam Tun Mahathir. Itu satu benda yang aku puji Tun Mahathir. Sampaikan arwah Tok Guru Ning Aziz pun cakap beliau respect dengan satu benda pasal Tun Mahathir ni, yang mana beliau berani menyuarakan beliau anti negara Yahudi laknatullah. Dia lantang menyerang Zionis Yahudi. Ini dia menyebabkan negara Arab semua hormat pada dia, hormat sungguh. Banyak dia pemimpin negara Arab sendiri yang senyap, tak mau mentang Yahudi. Takut itu, takut ini. Lama besar. Dia antara pemimpin yang bukan orang Arab, pemimpin Melayu, dia tentang sungguh-sungguh perangai Yahudi, perangai mereka. Ini menyebabkan nama baik Malaysia ni masyhurkan. Yes, benar. Jadi itulah sahaja sedikit sebanyak yang aku boleh kumpulkan poin-poin kenapa sering kali kita dengar negara-negara luar ada segelintirnya lah memang rasa benci, rasa marah sikit-sikit, tak puas hati dengan negara Malaysia. Dan sebagai rakyat Malaysia, sempena bulan kemerdekaan, bulan kita nak sambut Hari Malaysia ni, kita seharusnya bersyukur. Allah letak kita, Allah bagi kita lahir dekat bumi Malaysia ni, sama-samalah kita menyemarakkan semangat, bagi semangat kita, sama-sama berbangga menjadi rakyat Malaysia, bersyukur kita, negara Malaysia telah mencapai kemerdekaan yang ke-65 dan kita juga bakal menyambut Hari Malaysia yang ke-59. Negara Malaysia secara lengkapnya kita dah sambut 59 tahun. Kalau korang suka dengan video ni, korang bolehlah tekan butang share screen-nya. Korang ada poin-poin yang lain, pendapat-pendapat yang lain. Apa lagi? Komen lah. Bagi tahulah apa sebab ramai orang luar tak suka sangat, jealous sangat dengan Malaysia ni. Korang rakyat Malaysia, mesti korang boleh tahu, mesti korang boleh fikir. Dan boleh rasa dekat dalam komen-komen ni ada toksik-toksik, ada anti-anti Malaysia. Tak payah layan, abaikan je lah. Aku pun mula-mula aku macam koyak juga, tapi orang ni berani provokasi je. Okey, dah last habuk pun tarak, telur pun hilang ke mana. Jadi abaikan saja. So aku nak ramai-ramai hilang ke mana, kenapa kita harus berbangga menjadi rakyat Malaysia, apa spesialnya Malaysia, dan kenapa ramai orang benci
dengan Malaysia? Sila komen dan jangan lupa untuk tekan butang like, butang subscribe, butang loceng untuk notification video-video daripada channel YouTube Rais Hamid selepas ini. InsyaAllah semoga Malaysia sentiasa dilindungi, sentiasa mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan sahaja Malaysia, malah seluruh rakyat dekat dalam Malaysia ni, dan kita kena bersyukur. Ingat, banyak kali Malaysia, aku cakap itu yang paling penting, bersyukurlah kita duduk dekat bumi Malaysia ni. InsyaAllah semoga semuanya diberikan taufik dan hidayah, dipermudahkan urusan, dimurahkan rezeki, semoga panjang umur, dan semoga kita semua selamat dunia akhirat. Kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. See ya. Merdeka, alhamdulillah. Ya guys, seperti itu ya video daripada Rais Hamid ini. Terima kasih Abang Rais Hamid sudah membuatkan video yang cukup menarik, 5 poin yang cukup bagus untuk kita menambah informasi ya. Sebab memang hal-hal seperti inilah yang mungkin membuatkan orang itu jealous ataupun orang itu merasa, ih Malaysia, dikit-dikit Malaysia, Malaysia semakin maju, aku tak suka lah Malaysia nih, kayak gitu guys ya. Tapi yes, itu betul, untuk 5 poin itu memang ada betulnya Bang Rais ya. Aku setuju dengan komen Abang Rais ini, sebab memang ya 5 poin itu memang real, memang nyata kayak gitu. Jika Anda ada pandangan lain, bolehlah komen di bawah ya, seperti apa, kenapa Malaysia ini harus dibenci guys. Rais Hamid ini sangat, ya dia lantang ya, kalau dia bercakap itu padu terus lantang gitu loh. Pendirian dia ya ini gitu loh. Jika korang ada pendapat lain, itu hak korang gitu ya. Yang penting ini pendapat aku, jadi ya boleh terima silahkan, kalau tidak boleh terima ya buat YouTube sendiri, buat apa ya, buat ulasan sendiri apa pendapat korang tentang Malaysia gitu ya. So 5 poin ini ya boleh dikatakan memang menjadi orang itu menjadi jealous bila mendengar kata Malaysia ataupun bila mendengar negara Malaysia, sebab memang banyak sekali poin-poin di situ ya yang memang bisa menunjukkan Malaysia ini maju gitu loh ya, maju dengan aset-aset yang dimiliki, ada KLCC dan juga penghasilan bumi juga banyak juga, dan makanan-makanan yang unik dan ketentraan yang hebat. Dan juga tentang Tun Mahathir tadi lantang berbicara bahwa dia anti dengan Israel, itu pun menjadi poin-poin lah. Memang betul juga ya, kalau kita pikir 5 poin itu memang menjadikan orang semakin semakin kalau anti Malaysia pasti dia semakin gila lah Malaysia, kenapa jadi macam ini ya. Dan untuk yang pasal makanan itu memang kita tidak bisa nafikan guys ya, kita tidak usah dijelaskan di sini lah, tadi saya sudah jelaskan di video depan tadi ya. Jadi memang beruntung banget ya bila orang ini terlahir ataupun duduk di bumi bertuah Malaysia guys. Walaupun di situ berbilang kaum, ada Cina, ada India, banyak banget, bahkan pendatang asing juga, berbagai negara sudah datang di sana mencari rezeki, mengais rezeki di sana. Itu pun tentram, damai, sejuk gitu ya. Tidak ada lah provokasi ataupun tidak ada demonstrasi dan lain sebagainya guys. Mungkin ada bergaduh kecil, itu biasa lah, hal biasa kan, sebab memang adik-beradik lah, boleh dikatakan kayak gitu ya guys ya. Jadi untuk kalian semua yang sudah duduk di Malaysia ini wajib bersyukur ya. Malaysia ini adalah bumi bertuah, mencari rezeki sudah senang dan hidup damai, makanan sedap, ekonomi juga bagus, jadi terbaik. Kenapa aku boleh komen seperti ini? Karena aku juga pernah duduk di sana, aku pernah merasai kehidupan di sana, makanannya dengan mencari rezeki, itu yang penting guys. Mencari rezeki itu serasa mudah gitu loh, serasa mudah, dan ya orang-orang di sana juga welcome, baik-baik, dan kita mendapatkan layanan yang super baik guys. Jadi wow, terbaiklah. Semoga Malaysia semakin maju, semakin berjaya dan dirahmatilah pastinya guys ya. Bukan hanya di Malaysia, Indonesia juga ya, kita semua ini warga muslim ini semoga semakin berjaya, semakin damai, sejahtera lah guys ya. So mungkin sekian dulu untuk reaction kali ini. Terima kasih yang sudah klik video ini dan menonton sampai habis guys. See you in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.